Ning koi ang bong hamren na tuwar selam leti song kreni atum pen tuwar karang kasay dengji. Karbi hemtun pi rong marjong lumbajong aklam serlong jonalong hemtun kang pupon Japan kachisi. PKB pen rong chekalong akijoy pen sekelang asay kedeng. Kardom kadni 7 na birta thanbang neli thari chisong teron non birta ang ton pen arjik tha. Hamren arada tumta nonan ke aning kipung lo. Vothalang so hamren kanduli dongput. Ajam ke the enisia tor asai ke oi thek tega jok hamren arada tum ahot pen langbuing han heliga jo gari kache helat nang. Ahot pen calvert langpon plain la pen ahot pen ke langkanglum thepen kisung chichak nang renti lo. 2011 aningkan NEC atowar ke pamithupo pura JCB pen kathar lelap aphi sai ke claim ington kok ajok hamren arat atum akele kisung kachar sinang ningkan trok an pleng tanglo pini arnianta RJ amumang asapta kacheprek kavedet ajok pre ni phaing kora trok ar ni hamren arat thur paksi towar kasilam serak ji aphan rongsopi ar muche jengdut kehang kataram padopon Hamren hithi barim pen song krehini atum armu chejeng ponsi DC asai heman paledam aphi KSA atum pen Assam CM aphan panong si pinpur alo epak bajerdam pinpur alo along ke jongpona tengke NEC atowar ni koi angbong Cheng Tunangji. NEC adolong an 2017 aningkan angbong patang Thai Nangji. Kepatik tanga teng si tawar kasilam pamesen Nangji. Jong si ke jong pona teng pen NEC atumasai ceklem clay pulote. Tawar karangkha asai deng pon tunang kok pupusi KSA Hamren Head Branch achunbang Balison Bay pen lamte jaipong. Primary education aru mohila komiti aru Hamren school ami ek logar mili pela ek rasta dikho ami aji dharna koribo lage hol aru amar dabi hol aji ko ek 20 dinar bhitor jodi ei rasta tujaram bond kore aru ei 2017 salar bhitor jodi ei bridge kora jodi nokore aru ek mohar tela ami gotai Hamren rasta to block kore diu amar KSA to arambho kore aru Hamren mohila komiti kuya Hamren driver association aru Hamren Itu yang keluar dasar, aduh all Hamren student kami, logar mili pela, jadi 20 dinar bhitor jodi rasta ko tujaram bond kore pura rasta to block kore diu 2011 aningkan pen keklem asai ningkan trok aphianta achi team asai amo patang thek thedet lake aron kali pusi song krehini atum aning ke pung pen kehang kataram padopon Kenapa play lagi? Kenapa play lagi? Makin keluar lagi. Makin keluar lagi. Keluar memetik. Keluar memetik. Keluar memetik. Dipu rong kelan pen kilometer hini an kehilo karbi hemtun pi rong marjong lumbajong aklam serong jona dungalong karbi kurpho rong marjong along hemtun kang pupon jadi malong kepang terasai padopon TDP mai Puton Singh Bela pen Kongchun Bang Rakesh Singh teron atum pen Japonsi pre ni phaing kora trok arni pen eroi si anbak kachesik kachadang la pen kapang terasai hai huita klempon non ke bangji phai kuni ni phai kethom arni karbi kurpho rong marjong along hemtun kangpu ponji lake lijang hemtun hanjang hemtun kronjang hemtun ejang hemtun tungjang hemtun ingpu ponji lapen rod amai pi satame ke pado ponji aphan chesik chedang pon TDP mai phupen karbi do an kaching rumate kachathan kachimum adim along thorom pualam ave karbi tangte karbilo labang soarni karbi atum do ana por chepi pen labang soarni kachatong pen chiaphan chuning ripado Puta Karbi Baptist Association Area Nongwan atum pen Paterpi Ponsi Prinipai Inkorapo Arni Soching Constituency Arlo Hamren pen kilometer thongkep andoji kahelo rongchek hanse arong along akijoy pen sekelanga sai padodam pusi Hamren kadnyu sa perangke pen birta nang pale Ada porpai ke ba por pen ching ponsi arni kansam porpai ke thoma por an nerlo suni hadakido
Kapoche rada tumapan sekelang padupon. Dr. Bikram Singh Kilingpen rada tumapan sekelang chephem pupon. Alang lilong kachik hansepi ANM Rosmi Basumotari ANM Korsing Terang LI Irinson Kramsa MPW atum cherap chetodon si rada tumapan se langpon PKBA aham phang atum chuningri atengpen medical team atum mithang sai do ko phi setame nanga cherap nanga chetodon aputhak joising ronghang maipu PKBA pen kachurolam the pajirpon PKBA area nongwan aropen chunbang segari ronghang maipu mensing teron dihin rimbang akasmin teron Valenti hansipi lapen bidisar rongbong hansiatum chetongdon rada pan lapuson akejoy pen sekelang aversai kepedo puthak tebok terai arong asar thetum pen PKBA area nong 1 aro mayapan kachuro padu Karbing long asormate Guwahati National Investigative Agency Inspector B. Terang upon non-hejong New Delhi along Minister of Home Affairs pen Digis Commendation Award anoe pajirpon. Guwahati NIA Inspector B. Terang upon Ministry of Home Affairs pen non-hejong New Delhi along alang lipan Digis Commendation Award nong e pajirpon. Nong e kelong kadukawe bang krip liwet nihang nitur ang bong pen laso anong e kelong ke Inspector Terang anwet Karbiang long lapen Assam anparta nihang nitur along riapan nong me kewan apot Inspector Terang apan kurwang tu pajirinti Kat News 7 abirta bang telepan si Kang Ton Poniglo lai bom ta Kat News na dumit hak me kurwang tu